Ya, hapete kita falla. Hapete kita falla. Hapete kita falla. Waba ngapele masimu, waba kapele baboliata. Ikele di khwasa. Namampudi walona kilaletse. Bashanya na ba ke chibele busheni. Jale ke bona ke sa tlaba. Le bodila le tsemasega ba la khaola tsena ngonyana ha go tsa mosadi ya le tsibong go mothulo jalo wa matsuane o mothulo mo tshabise a se ka metlatlola nga le hlaba o goba mabele a sa butsue a le tsene ya le khatlela modula banana ba khetha dilo botsi ke tsane le yana bila tlakisa le bula le tsa piano sa loba o ntse le tshilletsa makwete hapete kita falla. Diyote maawa buyana mugetani mugeta witwe fatoriawa. Hapete kita falla. Bana muberia kama bulani. Mama yogo. Isana lente mafigengana. Dimobu samugana sigete. Kufuane chabari bedutini. Basadi bari tamisi amontsiri. Netiana bari tamenya bulo. Wahata hona ba hubisanya tera. Mama yogo ki atamaya. Matuba kwana bato. Baba ngata bari sibadi simfati. Bana matala mukhala weni. Mosi bisi zanka pulani. Moringa watana le musali wa mutu. Hana yale mukautala ngumona. Utakala pilu mula ete. Isitale le tatile satale kheta. Akufika kwana sila etonge. Bembali komu ki ba waita. Ki ba tiye ke shamana matsila. Akipiti ki laile tathabeng. Isimili ba tile dimpula ya. Asiri simi ki bemba basari ye. Simponi masombona wake mutu kamona kapeleng ke musebekwa kisikele maki batho twaela kitse akamelu pilo a irati setlo sa melu a ke silibale hana melu ke se ka sesulu sa mutu mogona ke tshwangwana mathila batho ke bana ba seba ngwana mathila ba bua ka moseba seba o bua ba ntse ba botsana ba samputsi ba botsake haile kai nka ka tjala bua ga monwana o suboti nka be ke di bontshae hana padi ya motho ke lengolo la gafawe padi tsanga pele le tlotampona ha le fika ho nna ngwana mathila le fika le mphetle ka hanong le bone le tla fumana bitso la ka le beuwe le lemeng ho beuwe le bitso le fane ha ebe a teresa di kwana mahisi